Y, seorang bocah berumur 11 tahun yang masih duduk di bangku kelas 6 SD, tampak trauma dan ketakutan setelah menjadi korban tebasan parang tetangganya sendiri. Bekas tebasan parang terlihat jelas di bagian telinga dan bahu sebelah kiri. Bahkan, akibat amukan tetangganya ini, Y mengalami trauma dan tidak mau berbicara. Menurut penuturan ibu korban, Y bahkan mengalami mimpi buruk saat tidur. Penganiayaan ini dialami Y di rumahnya di Desa Pruk Jauh Seberang, Kecamatan Murung, Kabupaten Murung Raya. Kejadian bermula dari kunjungan pelaku ke rumah orang tua korban untuk membicarakan pekerjaan dengan ayah korban. Pelaku kemudian minta makan dan numpang tidur di tempat orang tua korban. Tak lama kemudian, tanpa sebab yang jelas, pelaku mengambil parang yang ada di dinding dan mengamuk menebaskan parang membabi buta. Orang tua korban berhasil kabur. Sementara anak korban yang tertinggal menjadi sasaran amukan pelaku. Setelah itu pelaku kemudian kabur. Tidak terima, orang tua korban melaporkan pelaku ke pihak kepolisian Polres Murung Raya. Nyaki ke rumah, masuk dalam rumah, mau minum bilangnya. Mau makan, kami makan, beri makan di rumah. Habis itu mau nonton bilangnya. Dihidupin TV, mau tidur, ku ambilkan bantal. Habis itu kelihatannya parang di dinding tuh. Timpas sebenarnya ambat kayak itu. Bukan kam tuh ku timpas jarnya. Kami bukahan tajunan ke bawah. Ini tadudi. Di anunya ki pakai pisau ini nah. Tuh. Sampai ada sebab apa-apa Bu? Kedada. Tidak ada sebab apa-apa. Kedada lalu aja. Tajun ke pas kelihatannya ku ke bawah terabah timbainya lagi pisau tuh. Pelaku kemudian berhasil diamankan oleh Satreskrim Polres Murung Raya di rumahnya tanpa perlawanan. Menurut pengakuan pelaku, perbuatan yang dilakukannya tanpa sadar setelah mengkonsumsi obat batuk cair sebanyak 1 dus atau 12 bungkus. Saat ini, pelaku telah diamankan di Polres Murung Raya untuk penyidikan lebih lanjut. Dari Puruk Cahu, Ahmad Riansah, Ahmad Ben Bella, Silva Pison mengabarkan.